Patian gapgipa aro katchaani gnanggipa pagipani sal ong·china, nokdang ge·antinan katchaan pagipani sal ong·china. Bebensaniba nokdango pagiparang Isolni rimangako man·enggenok. Indiba an·chingni pagiparang an·ching baksa dongjaoba, ia salo uamangni nama kamna an·ching Isolko mitelpilan baksa uamangni nama kamrangko gisik ra·ate, an·ching an·tangtangko nipilnaba man·gen. Unigimin, ia somaio anga indakeba gisik ra·ata, an·chingni pagiparang an·ching baksa dongjaoba, pangnaba sigijagipa pagipa Isol an·chingni nokdangrangko nirokenga. Indiba ia somai an·ching jemangni pagiparangan tangenga, uamang baksa an·ching olakkirimenga, bi·rimenga, ka·saani kamrangko ka·enga. Bilsio salsa mangmang an·ching pagipani salko done, sal 365-oni sal 364-de an·chingni pagiparangko mande ra·jaode, uamangna ka·sajaode, uamangna Isolo bi·chakjaode uade ong·skajawa. Sal 365-an an·chingni pagiparangna Isolko mitelna nanggen, an·chingni pagiparangna an·ching bi·chakna nanggen, uamangna ka·sana nanggen, indiba salsa mangmangko an·ching Isolna on·e an·chingni pagiparangna mande ra·aniko an·ching on·a mondolirango ian dakgipa manianira uaba nama. Ian dakgipa manianiko Amerikani ma·gipa saksa John Bruce Dodd inggipa, jean Amerikani Washingtononi Spokane minggipa jilaoni ong·achim, uani an·tangni pagipako gisik ra·e manidilaoni a·bachengbaha ine an·ching seanirangko sandiode poraina man·gen. Da·o ia me·chik 1999 bilsio Mother's Day ba ma·gipani salni somaio uko maniani salo giljachi re·angaha ine agana. Aro uamangni pamongni ba giljao skigipani nambegipa skianiko knaon uni gisikonade ma·gipani gunrang, ma·gipani ka·saani, ma·gipani Isolko mitelpilani gimin aganani knaon uni gisikonade pagipani giminsa nabaskahana. Maina uamangni ma·gipade uamangni dambemitingon, uni dambemitingon, chonengmitingon siangaha. Aro indake aganani gnang sakdok dedrangrangko done ua siangaha. Aro uamangni pagipa saksan ia sakdok dedrangrangko dal·ataha. Aro indake pagipa badita neng·nikachim, aro uamangko badita ka·sae aldumitangahachim, nirok sandiachim, gimikko chanchiate ia ma·a John Bruce Dodd an·tangni pagipa ba pagiparangni janggi tanganinaba Isolko mitelpilaniko on·na gita namnikaha. Indake ua ia chanchianiko ra·e, uni giljatang Spokane ia giljaon joton ka·e ua ia pagipani salko manidilchengaha. Aro indake June-ni gittamgipa Robibalo manidilchengaha ine agana Spokane mondolion ba giljaon church-on. Indakenbani ua June-ni gittamgipa Robibal uni manidilchenggipara uan uni pagipani atchiani salba ong·achim ine agana. Ja·mano ia ma·a John Bruce Dodd-ni an·tangni pagipana mande ra·ani Isolko mitelpilaniko manidilaniara Amerika gimikona gipange dingtang dingtang manderangni kam ka·achi 1924 bilsio Amerikani 30-gipa President Calvin Coolidge-ni somaio Amerikani Senate-ni tik ka·gimin gita bilsiantian June-ni gittamgipa Robibalko pagiparangna dingtangmancha done maniani aro mitelpilaniko dakna gita cholrasikaha. Da·o an·ching iakoba gisik ra·na, Mother's Day-ko manianinade bilsiantian ABDK gita, ABDK-ni me·chik ministry gita program-rangko mondolirangna on·atronga. Indiba Father's Day-nade dongja, pagipani salna dongjanigimin, Krima 1-ni mondolirang adita bilsirangna skang Krima office gita program-ko tariatskabo ine aganaha, tik ka·aha, indake iako bilsiantian tariatenga. Ia 2022 bilsina Krima 1-ni mondolirangona program tariatgimin, kan·dikgipa program-ko tariatgimin gita pangchakaniara namgipa pagipa ong·a. Namgipa pagipa. Aro ian pangchakenga da·alo bang·gija agananiko on·na sika. Da·o pangchakani Sastroara Toe Skiani odhai 13 pod 22-ko donaha. Anga poraiatna. Toe Skiani odhai 13 pod 22-o indake agana. Namgipa mande an·tangni dedrangni dedrangna man·rikaniko donanga. Namgipa mande an·tangni dedrangni dedrangna man·rikaniko donanga, indiba papini gamsengko kakketgipana donsoa. Unigimin ia namgipa mande an·tangni dedrangni dedrangna man·rikaniko donanga ine agangipa kattaan da·alo namgipa pagipa ia katta bisongna pangchakani ong·skaenga. Da·o ia 2022 bilsini pagipani salo an·ching Krima 1 aro indake mondolirango namgipa pagipani gimin chanchirimengon Ia namgipa ingipa katta angni gisikona sokbaon, Mati odhai 19 pod 16, 17-ko anga gisik ra·a. Jeon man·e cha·gipa pante Jisuna re·baeming, "O nama skigipa," ine ingipa, ba namani gimin Jisu sing·egipa pante. Unon Jisu ia pantena agana, "Namgipade saksasan, na·an maina namani gimin ango sing·a. Namgipade saksasan, aro ua namgipara Isolsan ong·a." Oe, namgipa pilak gita namgipade Isolsan ong·aia. Indiba da·alo iano namgipa pagipa ine agangipara mandearichi namgipa, an·tangarichi namgipako miksongjaenga. Toe Skiani odhai 13 pod 22-o namgipa mande ine agangipa namgipa ingipara Ibri ku·sik tob ba tobei ingipa kattako jakkalenga. Jean ua mandeko ba pagipako talatanisan ong·a. Ia namgipa inon, ian an·tangari namako miksongja indiba Isolni namanio pangchakgipakosa miksongenga. Aro indake Isolni namanio pangchake, Isolko uie, Isolna ka·sae, je dakgipa obostaoba Isol baksa janggi tangjringgipa mandekosa ba pagipakosa miksongenga. Uni gimin ian dakgipa pagipa dedrangna man·rikaniko ba dedrangni dedrangna man·rikaniko donanga ine agana. Uni gimin ia somoio mai dakgiparangko an·chingara dedrangna donangna man·a? Bang·arangko agana man·gen, indiba anga minggittam mangmangko gisik ra·atna namnika. Ua skanggipara namgipa uianiko donangani. Namgipa uianiko donangani. Gnigipa namgipa bimingko donangani, aro gittamgipao namgipa janggi tanganiko donangani. Ia minggittamko an·ching chanchirimna. Da·o skanggipaona an·ching re·bana. An·ching pagiparangara, an·chingni dedrangna ba dedrangni dedrangna, an·chingara mai mairangko donangna man·a ine aganengon, skanggipa anga agangenchim namgipa uianiko donangani. Ian an·ching pagipa sakantian gisik on·na nanga. Namgipa uianiko donangani ine aganengon, gisik ra·bo, anga iakosa miksongenga. Isolko uiani, Jehovana kenaniko, dedrangna uianiko donanganikosa anga miksongenga. Sastro agana Jehovana kenanian uianini a·bachengani ong·a. Jehovana kenanian uianini a·bachengani ong·a. Toe Skiani odhai 1 pod 7. Aro Toe Skiani odhai 9 pod 10-o agana Jehovana kenania gisik gnangani a·bachengani ong·a. Aro rongtalgipako uianiara ma·siani ong·a ine agana. Uni gimin ia Sastroni bakrangko poraigenchim ong·ode, nama uianiko dedrangna donangani ine aganengon, ua skanggipa nangchongmotgipa uianide Jehovana kenaniko, Jehovako uiataniko an·chingni dedrangna an·ching pagiparang donangchongmotna nanga. Tangkana bate, sonana bate, a·achina bate, dal·a bimingna skang an·ching Isolna kenaniko, an·ching Jehovana kenaniko dedrangna aro dedrangni dedrangna an·ching pagiparang donangna nanga. Uni gimin ian skanggipa an·chingni donangani. Toe Skiani odhai 9 pod 10-o agana gita, ia Isolko uianisa, Jehovana kenanisa, gisik gnangani a·bachengani ong·a. Aro indake rongtalgipako uianiara uasa ma·siani chong·mot ong·a, Isolko uianisa ma·siani chong·mot ong·a. Da·o Gitrang number 127 pod 3-oni 5-ona poraigenchim ong·ode, ia Sastroni bako, Gitrang number 127 pod 3-oni 5-o, noktangna patigimin dedrangrangko, an·chingni bi·sarangko iano bra baksa toaha. Bilakgipa mandeni jako maikai brarang ong·a, uandake pante kal·mitingni dedrang ong·a ine agana. Dedrangara Isolonisa ong·a, aro Isol dedrangko an·chingna man·rikani ine on·aha ine agana. Biolni biteara Isolni on·skani ong·a ine ia apsan Sastroni bakon agana. Da·o dedrangko bra baksa toengon, an·ching gimikan uia brakode chrichisa goa. Brako tang·atna gita, brako tik ong·e goatna gita chriko nanga. Dedrang bra ong·ode, indide brako gogipara pagiparangan ong·a. Ma·giparangan ong·a. Ia salo pagiparangna aganengani gimin anga agana sika. An·ching pagiparang tik ong·gipa goaniko brako tik ong·e til·atna gitade miksongani tik ong·na nanggen. Uni gimin chriko gogiparang pangnan miksonganiko donesa goa, name niesa goa, an·ching bull's eye inggipako knaenga. Chri gogiparangna an·ching tarie donako nika, indake board dake tarigipao, su·totemingko circle, circle, circle dake taria. Jensalo chri gogiparangko goa name niesa uko goata. Da·o ian dake tik ong·gipa nisanko done goani. Da·o skanggipa nisande uan Jehovako uiatanian ong·aia. Jehovana kenaniko uiatanian ong·aia. Uni gimin iano an·ching pagipa sakantini skanggipa dedrang